नमस्ते बच्चों, कैसे हो आप लोग? ऑल फाइन? हैप्पी इन हाउस? स्टडिंग प्रॉपर? गुड. Good children, do reading practice in house. Memorize the word meaning. Okay. Today we will start our new lesson. Lesson 10. एक दिन की बादशाहत. Badshah means last lesson this word has come. One lesson was there na, Nanha Fankar. In that Badshah later has a word has come. Badshah who was there? Akbar Badshah was there. So Badshah means king. If a Hindu king is there, we will say Raja. Okay? We will say Raja. If Muslim king is there, we will say Badshah. Okay? Muslim king, we will say Badshah. So the story is related to a Muslim family. Okay? There are Muslim family. Some children are there, a family is there. That story is there. एक दिन की बादशाहत means one day king. One day king. Okay? This is your story name. I will read and I will translate for you. Listen carefully. आरिफ, सलीम, चलो फौरन सो जाओ. आरिफ, सलीम, चलो फौरन सो जाओ. अम्मी की आवाज एंड उस वक्त पर आती जब वे दोस्तों के साथ बैठे कव्वाली गा रहे होते थे. So what is the meaning of this sentence? Arif and Salim, two children is there, okay? Suddenly, mummy. Ammi means mummy. Muslims, mother, amma, they will say ammi. So suddenly mummy voice will come. Arif and Salim, come, fast sleep. Come, sleep fast, huh? And that voice will come when the two children are sitting with friend and singing कव्वाली. कव्वाली means a type of song, okay? या फिर सुबह बड़े मजे में आइसक्रीम खाने के सपने देख रहे होते कि आपा झिझोड़ कर जगा देती, जल्दी उठो, स्कूल का वक्त हो गया है. और when he is enjoying with family, mummy will say, get up, this is a sleeping time, go sleep. Or early morning, when they are sleeping and in their sleep, they are watching dream, like they are eating ice cream or they are enjoying something, and suddenly Appa means, here Appa means elder sister, Akka. Okay, Appa means Akka. Suddenly she will come and she will make them, she will push them and she will say, get up, it's become morning, school time is there, okay? So it will happen with them, small children is there, it will happen with them like this. दोनों की मुसीबत में जान थी. Means both children were in trouble. हर वक्त पाबंदी, हर वक्त तकरार. Okay? Every time lot of rules, regulation, restrictions were there for them, and every time fight was there. Don't do this thing, don't do that thing. अपनी मर्जी से चूं भी नहीं कर सकते थे. On wish they can't take a single decision. On wish they can't do a single work. कभी आरिफ को गाने का मूड आता तो भाई जान डांटते, चुप होता है या नहीं. Sometime Arif want to sing a song. He will start till his elder brother will say, hey, just keep quiet, huh? Don't shout. हर वक्त मेढक की तरह टर टर टर्राया जाता है. Every time just like a frog टर टर you will do. बाहर जाओ तो अम्मी पूछती, बाहर क्यों गए? When you will go out, मम्मी will ask, why you are going out? अंदर रहते तो दादी चिल्लाती, हाय मेरा दिमाग फटा जा रहा है शोर के मारे. If you are inside the house, grandmother will say, hey, just keep quiet, you people are shouting, I am getting a severe headache. अरे रजिया, जरा इन बच्चों को बाहर हाँक दे. So Rajia is their children's Akka name. Okay, so see that grandmother will say, "Arey Rajia, just send these children out. They are making too much noise."
जैसे बच्चे ना हुए मुर्गी के चूजे हो गए. So children are saying it's not like we are child, we are a chicken. हाँ, just they are saying take them out, take them out. दोनों घंटों बैठकर इन पाबंदियों से बच निकलने की तरकीबें सोचा करते. एंड दिस बोथ चिल्ड्रन लॉट ऑफ टाइम दे विल सिट एंड डिस्कस हाउ वी विल कम आउट विद ऑल काइंड ऑफ प्रॉब्लम्स. whatever in their life rules and regulation is there, restrictions is there. okay, उन दोनों से तो सारे घर की दुश्मनी हो गई थी. हाँ, दिस बोथ पीपल, ऑल फैमिली पीपल बिकम एनिमी फॉर देम. लिहाजा दोनों ने मिलकर एक योजना बनाई और अब्बा की खिदमत में एक दरखास्त पेश की कि एक दिन उन्हें बड़ों के सारे अधिकार दे दिए जाएं और सब बड़े छोटे बन जाएं. सो दैट बोथ चिल्ड्रंस व्हाट प्लान दे हैव डन. वन डे दे वेंट टू देयर फादर एंड दे टोल्ड फॉर वन डे वी वांट to be like one day we want to behave like elders and you all people has to behave like children, like how Arif is there, Arif and Salim is there. You all people be like a children, we both people will be like a elder people for one day. This is the one day, एक दिन की बादशाहत means one day they want to be the boss of the family. कोई जरूरत नहीं है उधम मचाने की. अम्मी ने अपनी आदत के अनुसार डांट पिलाई. एंड एज यूजुअल मम्मी ऑलवेज शी विल शाउट. शी टोल्ड नो नो नॉट रिक्वायर्ड. हाँ, अननेसेसरी, डोंट मेक अ इश्यू. लेकिन अब्बा जाने किस मूड में थे कि न सिर्फ मान गए बल्कि यह इकरार भी कर बैठे कि कल दोनों को हर किस्म के अधिकार मिल जाएंगे. सो अब्बा डोंट नो ही वॉज इन विच मूड. He become agree. Okay, he told, okay, I agree. One day you people be the boss of the house and tomorrow is the day. One day you people be the boss and we will behave like a child. अभी सुबह होने में कई घंटे थे कि आरिफ ने अम्मी को झिंझोड़ डाला. अम्मी जल्दी उठिए, नाश्ता तैयार कीजिए. Means it was like a morning 4 o'clock. okay, it was not full morning 4 o'clock it was, and that time only Arif has get up and he wake up his mummy. okay, and badly just he push his mummy and wake up her and he told Ammi jaldi uthiye, Ammi get up fast, huh? and prepare the breakfast. अम्मी ने चाहा एक झापड़ रसीद करके सो रहे, मगर याद आया कि आज तो उनके सारे अधिकार छीने जा चुके हैं. अम्मी thought because suddenly the children has come and they have wake up her in the means 4 o'clock morning only. So mummy thought just she will slap them and she will sleep again. But suddenly she remember, no, today we are the children and they are the boss of the family. So she keep quiet and she has get up. फिर दादी ने सुबह की नमाज पढ़ने के बाद दवाएं खाना और बादाम का हरीना पीना शुरू किया. एंड देन ग्रैंडमदर शी हैज गेट अप इन मॉर्निंग, शी हैज प्रे द नमाज. ओके, शी हैज रीड द नमाज, शी हैज ईट द मेडिसिन एंड आफ्टर दैट बादाम मिल्क शी स्टार्ट टू ड्रिंक. तो आरिफ ने उन्हें रोका एंड आरिफ टोल्ड, तौबा है दादी, कितना हरीरा पिएंगी आप, पेट फट जाएगा. और दादी ने हाथ उठाया मारने के लिए. ओके, सो व्हेन दादी इज ड्रिंकिंग द बादाम मिल्क, that Arif told, oh my god, grandmother, stop it, how much you are drinking this much, huh? Your stomach will blast. In that moment Dadi got irritated and she has taken her hand to hit the baby. नाश्ता मेज पर आया तो आरिफ ने खान सामा से कहा, अंडे और मक्खन वगैरह हमारे सामने रखो, दलिया और दूध बिस्कुट इन सबको दे दो. सो व्हेन दैट किचन पर्सन हु इज कुक, व्हेन कुक हैज कम इन हाउस, he told to Arif and Salim, they told to that cook, egg, butter and good thing, just keep it here.
keep in front of us, and those biscuit and whatever children's breakfast is there, na, just give to that elder people, because they are the boss and other family people are children. So they have changed the breakfast, what daily breakfast that children are eating, they have given to elder people, and what elders are eating breakfast, that both children has taken. आपा ने कहर भरी नजरों से उन्हें घूरा, मगर बेबस थी, क्योंकि रोज की तरह आज वह तरमाल अपने लिए नहीं रख सकती थी. आपा मीन्स elder sister, akka, huh? She just staring at both children, but today she can't do anything. Okay, she can't do anything because today they are the boss. So whatever children's food is there, she has to eat, and all good items today children will eat. सब खाने बैठे तो सलीम ने अम्मी को टोका. When all people started to eat, सलीम he told to अम्मी, अम्मी जरा अपने दांत देखिए, पान खाने से कितने गंदे हो रहे हैं. हाँ मम्मी, लुक एट योर टीथ, यू आर ईटिंग वतले ना, योर दैट टीथ बिकम सो डर्टी. मैं तो दांत मांज चुकी हूँ, अम्मी ने टालना चाहा, एंड मम्मी टोल्ड नो नो आई हैव डन द ब्रश. नहीं, चलिए उठिए. नो, देन सलीम इज सेइंग नो नो गेट अप. अम्मी निवाला तोड़ चुकी थी, मीन्स अम्मी हैज स्टार्टेड टू ईट द फूड, मगर सलीम ने जबरदस्ती कंधा पकड़कर उन्हें उठाया. बट सलीम व्हाट ही हैज डन, फोर्सफुली ही टोल्ड हिज मदर नो नो गेट अप, गो डू ब्रश एंड कम, योर टीथ इज वेरी डर्टी. अम्मी को गुसल खाने में जाते देखकर सब हंस पड़े, जैसे रोज सलीम को जबरदस्ती भगा के हंसते थे. सो व्हेन अम्मी इज गोइंग इन बाथरूम, गुसल खाना मीन्स टॉयलेट और बाथरूम, ओके, and she is going to clean her teeth, because today they are child and these two people only is the boss, so they have to listen to boss. And when she is going to washroom to again do the brush, all family people started to laugh. फिर वह अब्बा की तरफ मुड़ा. जरा अब्बा की गत देखिए, बाल बढ़े हुए हैं, शेव नहीं की, कल कपड़े पहने थे और आज इतने मैले कर डाले. आखिर अब्बा के लिए कितने कपड़े बनाए जाएं. नाउ सलीम इज टर्निंग टू हिज फादर. अब्बा मीन्स फादर. ही इज सेइंग जस्ट लुक एट योरसेल्फ फादर. जस्ट लुक एट योरसेल्फ. योर हेयर इज सो बिग. You didn't do the shaving, huh? Yesterday what cloth you have put, it's become so dirty. You made it so dirty, huh? I don't know how many cloth I have to make for you. यह सुनकर अब्बा का हंसते हंसते बुरा हाल हो गया. एंड टू लिसन दिस, दैट फादर लाफिंग टू मच. ओके, आज यह दोनों कैसी सही नकल उतार रहे हैं. एंड फादर इज सेइंग टुडे हाउ दे आर एक्टिंग लाइक अस. मगर फिर उन्हें अपने कपड़े देखकर शर्मिंदगी, बहुत सचमुच शर्मिंदा हुए. बट लेटर ही हैज सीन हिज क्लॉथ एंड ही फील शाई. रियली माई क्लॉथ इज डर्टी. थोड़ी देर बाद जब अब्बा अपने दोस्तों के बीच बैठे अपनी नई गजल लहक लहक कर सुना रहे थे, एंड आफ्टर सम टाइम व्हेन फादर हैज सिट विद देयर फ्रेंड्स एंड ही इज सिंगिंग सम सॉन्ग. ओके, ही इज सिंगिंग सम सॉन्ग. तो आरिफ फिर चिल्लाने लगा. ओके, एंड देन सडनली आरिफ स्टार्टेड टू शाउट, बस कीजिए अब्बा, फौरन ऑफिस जाइए, 10 बज गए हैं. सो ही सेइंग अब्बा स्टॉप इट, इट्स बिकम 10 o'clock, नाउ यू गो टू ऑफिस. ओके, चू चू चोप. अब्बा डांटते डांटते रुक गए. अब्बा इज सपोज टू शाउट शू लाइक दिस. हाँ, पीपल विल से ना शू कीप क्वाइट, बट ही स्टॉप इट. बेबसी से गजल की अधूरी पंक्ति दांतों में दबाए हुए पांव पटकते आरिफ के साथ हो लिए. बिकॉज टुडे दे आर चिल्ड्रन, दे कांट डू एनीथिंग. सो ही हैज स्टॉप हिज सॉन्ग एंड स्लोली ही स्टार्टेड टू गो टू ऑफिस. रजिया, जरा मुझे 5 रुपए तो देना. अब्बा दफ्तर जाने को तैयार होकर बोले. व्हेन अब्बा इज रेडी टू गो टू ऑफिस, he told to Rajia, means their akka, Rajia, give me 5 rupee.
₹5 का क्या होगा, कार में पेट्रोल तो है। आरिफ ने तुनक कर अब्बा की जान की नकल उतारी। जैसे अब्बा कहते हैं कि इकन्नी का क्या करोगे, जेब खर्च तो ले चुके हो। So here this story is long time. That time 5 rupee is having too much value. Okay, 5 rupee was like a 500. Okay, that time 5 rupee, now it is like a 500 or 1000 rupee value. So same like his Abba, how he is talking, that Arif he is saying, what you will do for 5 rupee, in your car petrol is there na. Okay, just he is talking like his father. How his father will say to Arif, इकन्नी का क्या करोगे means 1 rupee what you will do, already I have given you pocket money. Okay, so just he is acting like his father. थोड़ी देर बाद खानसामा आया। बेगम साहब आज क्या पकेगा। So after some time that cook has come and he is asking Begum Sahab means with his mother, today what I will cook. आलू, गोश्त, कबाब, मिर्चों का सालन अम्मी ने अपनी आदत के अनुसार कहना शुरू किया। एंड मम्मी ऑलवेज व्हाट रेसिपी शी विल गिव टू कुक, लाइक पोटैटो, गोश्त मीन्स मटन, कबाब, ओके सम कबाब, मिर्ची का सालन, ओके दिस ऑल रेसिपी शी स्टार्टेड टू से। नहीं, आज ये चीजें नहीं पकेंगी। सो आरिफ टोल्ड नो नो टुडे दिस ऑल दोस थिंग्स विल नॉट कुक। सलीम ने किताब रखकर अम्मी की नकल उतारी। ओके, एंड सलीम जस्ट लाइक हिज मदर ही टोल्ड, आज गुलाब जामुन, गाजर का हलवा और मीठे चावल पकाओ। लेकिन मिठाइयों से रोटी कैसी खाई जाएगी, अम्मी किसी तरह सब्र न कर सकी। सो दैट सलीम ही टोल्ड नो नो टुडे दिस ऑल दोस थिंग्स विल नॉट बी। Today you prepare gulab jamun, gajar halwa and sweet rice like your paisam. So mummy can't stop and she told, with sweet how we will eat the chapati. Okay, because she can't control, she told. जैसे हम रोज सिर्फ मिर्ची के सालन से खाते हैं। So that Salim is saying how daily with mirchi salan roti we are eating na, today you people with sweet eat the chapati. दोनों ने एक साथ कहा, both children has told together. दूसरी तरफ दादी किसी से तू तू मैं किए जा रही थी। ओफो, दादी तो शोर के मारे दिमाग पिघलाए दे रही हैं। आरिफ ने दादी की तरह दोनों हाथों से सिर थाम कर कहा। एंड ग्रैंड मदर शी वॉज टॉकिंग विथ समवन. So this both children are saying, oh Dadi, you, oh grandmother, you are shouting too much, huh? Our brain is means we are getting a headache, huh? Just they are acting like how grandmother is acting for them. इतना सुनते ही दादी ने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया कि आज के ये लड़के मेरे पीछे पंजे झाड़ के पड़ गए हैं, मगर अब्बा के समझाने पर खून की घूंट पीकर रह गईं. Okay, so to listen this, that grandmother got more angry and she started to shout, nowadays these children how they are behaving, huh? But Abba told, leave it. Today they are the boss of the family, we are children, so just keep quiet. So Dadi also, grandmother also keep quiet. कॉलेज का वक्त हो गया तो भाईजान अपनी सफेद कमीज को आरिफ सलीम से बचाते दालान में लाए. ओके, नाउ इट्स बिकम अ कॉलेज टाइम, सो ही इज ब्रिंगिंग हिज व्हाइट कलर शर्ट एंड ही इज सेइंग टू हिज मदर, अम्मी शाम को मैं देर से आऊंगा, दोस्तों के साथ फिल्म देखने जाना है. सो ही सेइंग, मम्मी today evening I will come late because evening I am going to movie with my friends. खबरदार, आरिफ ने आंख निकालकर उन्हें धमकाया, कोई जरूरत नहीं है फिल्म देखने की, इम्तिहान करीब है और हर वक्त सैर सपाटों में गुम रहते हैं आप. सो आरिफ just like he is acting like his elder brother and he is saying, no, not required, no need to go for movie. Okay, your exam is very close, just sit and read, every time just you are roaming here there. पहले तो भाईजान एक करारा हाथ मारने लग गए, फिर कुछ सोच कर मुस्कुरा पड़े. फर्स्ट दैट अन्ना, he thought just I will give them one slap I will give, but he stopped it and he smiled.
लेकिन हुजूरे अली दोस्तों के साथ खासकर फिल्में देखने की बात पक्की कर चुके हैं. बट ही इज सेइंग नो नो, ऑलरेडी आई हैव डिसाइडेड, आई हैव प्रॉमिस टू माई फ्रेंड्स. हाँ, आई वॉन्ट टू गो टू, आई विल कम एंड आई विल ज्वाइन यू मूवी. इसीलिए इजाजत देने की मेहरबानी की जाए, उन्होंने हाथ जोड़कर कहा. बट ही हैज रिक्वेस्टेड टू दिस बोथ चिल्ड्रन, सी ऑलरेडी आई हैव प्रॉमिस टू माई फ्रेंड, सो प्लीज गिव मी परमिशन. बना करें, बस मैंने एक बार कह दिया, उसने लापरवाही से कहा. सोफे पर दराज होकर अखबार देखने लगा. ओके, सो ही टोल्ड नो नो, आई विल नॉट गिव परमिशन, एंड जस्ट ही हैज सिट ऑन सोफा एंड ही स्टार्टेड टू रीड द न्यूज़पेपर. उसी वक्त आपा भी अपने कमरे से निकली. एक निहायत भारी साड़ी में लचकती लटकती बड़े ठाट से कॉलेज जा रही थी. एट दैट टाइम ओनली his elder sister has come and a very heavy, very rich sari she is putting, and just with full makeup she is going to college. आप सलीम ने बड़े गौर से आपा का मुआयना किया. इतनी भारी साड़ी क्यों पहनी है? शाम तक गारत हो जाएगी. इस साड़ी को बदल कर जाइए. आज वह सफेद वायल की साड़ी पहनना. So Salim is looking his akka from top to down and he is asking, why you are wearing this sari? This is so heavy sari. Till evening it will full spoil, it will be dirty. Go change the sari and put white color normal sari. अच्छा बहुत दे चुके हुक्म, आपा चिढ़ गई. And that akka is saying, okay, don't give too much ऑर्डर टू मी. सी बिकम एंग्री. हमारे कॉलेज में आज फंक्शन है. उन्होंने साड़ी की सिकने दुरुस्त की. एंड सी सिंग, टुडे इन आवर कॉलेज सम फंक्शन इज देयर, सो आई एम वेयरिंग दिस साड़ी. हुआ करे मैं क्या कह रहा हूं, सुना नहीं? हाँ, सो ही इज सेइंग टू हिज अक्का, यू डोंट लिसन व्हाट आई एम सेइंग. हाँ, आप अपनी इतनी अच्छी नकल देखकर आपा शर्मिंदा हो गई. बिल्कुल इसी तरह वह आरिफ और सलीम से उनकी मनपसंद कमीज उतरवा कर निहायत बेकार कपड़े पहनने का हुक्म लगाया करती हैं. सो टू सी दिस एक्टिंग, जस्ट दैट चिल्ड्रंस आर एक्टिंग लाइक his akka, because akka also, she will shout the children like this when they will wear good shirt, and she will say, remove this shirt, this is a very good shirt. Okay, when you will put and you will go out, it will be spoiled, it will be dirty, and she will take it out, that shirt, and some normal shirt, waist shirt, she will allow to put. So same children also is saying, remove the sari and put this sari, this will be dirty. So to see how they are acting like me, okay, just she feels shy. दूसरी सुबह हुई. Okay, so that day full day finish. Okay, children has done proper work, they have acting to all people and they have given order as per their wish. Okay, next day morning, okay, that day has finished. दूसरी सुबह हुई. Next morning has come. सलीम की आंखें खुली तो आपा नाश्ते की मेज सजाए उन दोनों के उठने का इंतजार कर रही थी. नेक्स्ट डे व्हेन सलीम हैज गेट अप, आपा हैज कीप ऑल ब्रेकफास्ट ऑन द टेबल एंड शी इज वेटिंग फॉर देम टू वेक अप. अम्मी खानसाना को हुक्म दे रही थी कि हर खाने के साथ एक मीठी चीज जरूर पकाया करो. एंड अम्मी मीन्स मदर, शी वॉज गिविंग ऑर्डर टू cook, daily whenever you are cooking the food, one sweet item also you prepare. अंदर आरिफ के गाने के साथ भाईजान मेज पर तबला बजा रहे थे. And when Arif is singing inside, elder brother just is playing the तबला. और अब्बा सलीम से कह रहे थे, स्कूल जाते वक्त एक चवन्नी जेब में डाल लिया करो, क्या हर्ज है? Okay, and Abba saying to Salim, when you are going to school, 125 paisa means like a 5 rupee, keep in your pocket, no problem. So next day morning, family, all people, they have changed, okay, because they feel our normal behavior, how much hurting to small children, okay, how much hurting to small children. So all people from that day, they started to take their children also, they stopped to
hurt them. Okay children, so this was your story, एक दिन की बादशाहत. Next we will go for word meaning. Lesson 10, word meaning. Ammi. Ammi means mother. Ammi means mother. Amma we are saying na, amma, mummy, ammi, all are mother. Awaj. Awaj. Awaj means voice. VOICE, voice. Voice means आवाज. मुसीबत. मुसीबत. मुसीबत means problem. मुसीबत means problem. PROBLEM, problem. मुसीबत. मेढक. मेढक. मेढक means frog. FROG, frog. Frog means मेढक. मुर्गी. Murgi and half ra is there, so it has gone on g. Murgi. Murgi means chicken, hen. Okay, murgi means hen, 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 or you people can say chicken also. Okay, next one, tarkibe. Tarkibe. Tarkibe means ideas. Tarkibe means ideas. IDEAS. Abba. Abba means appa. Abba means appa. Father. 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 Nashta. Nashta means breakfast. Nashta means breakfast, or you can say evening snacks also. Okay. BREAK, break. FAST, fast. Okay. So nashta means breakfast. Jhapad. Jhapad. Jhapad means slap. Jhapad means slap. With hand, someone is hitting na, on face or on back side. That is called jhapad. Jhapad means slap. SLAP, slap. Dadi. Dadi means aya. Okay. Dadi means aya. Grandmother. GRAND, grand. MOTHER, mother. Grandmother means dadi. Gusal khane. Gusal khane means bathroom or toilet. Gusal khana means bathroom or toilet. Sharminda. Sharminda means feeling ashamed. Okay, feeling shame. SHAME, shame or shameful you can say also. Okay, so this is your 12 word meaning. You have to, as you know, this is your NCERT book, so each and every exercise neat and clean you have to write in your classwork. Okay, so this you have to write in your classwork. Next we will go for question answer. Okay, question answer also I have made for you. How much easy it can be, so read carefully. अब्बा ने क्या सोचकर आरिफ की बात मान ली? What Abba has think and he agree on Arif ideas. Like one day we want to be the boss of the family. He has Arif and Salim told na. So why Abba got agree? अब्बा ने सोचा होगा चलो बच्चों को एक दिन हमारी जिंदगी जी लेने देते हैं. Okay, so maybe Abba thought, okay, they are children, let them live one day our life. Maybe Abba thought our life is more difficult than children's life. So he thought, okay, let them know how we are living one day. Okay, so this is your answer. अब्बा ने सोचा होगा चलो बच्चों को एक दिन हमारी जिंदगी जी लेने देते हैं. Okay, this will be your answer. Question number 2. अगर तुम्हें घर में एक दिन अधिकार दे दिया जाए तो आप क्या करेंगे? If one day, now they are asking, if one day in your family full responsibility means full authority, they will give it to you, what you are going to do? In your language you understand, if one day you are the boss of the house, what you will do? Answer is there. Actually this answer you have to think and write, but I have written for you. मैं उन्हें बताऊंगा कि उनकी कौन सी बात खुश रखती है और कौन सी बात बुरी लगती है. So I thought children should do like this. If one day they are the boss of the family, they should make feel to the family elder people what their activity make them happy and what their activities make them sad.
elders also should know. Okay, so this will be the answer. मैं उन्हें बताऊंगा कि उनकी कौन सी बात खुश रखती है और कौन सी बात बुरी लगती है. Which thing make them happy and which thing make them sad. Question number 3. बादशाहत क्या होती है, चर्चा कीजिए. What is leadership? What is leadership? बादशाहत means here leadership. Okay, what is बादशाहत? बादशाहत क्या होती है, चर्चा कीजिए. Discuss what is leadership. आंसर, बादशाहत एक दिन राजा की तरह या घर के मुखिया की तरह व्यवहार करना होता है. ओके, सो वन डे बी लाइक अ किंग, बिहेव लाइक अ फैमिली हेड. ओके, दैट इज बादशाहत. सो वन डे you feel you are the king and take the all decision, and one day you behave like a family head, like in your family maybe your father is head or your grandmother or grandfather is head. So how he is behaving, how he is taking care of everything, how he is controlling the people, that is Badsahat, because they are the Badshah of the family. So this is your answer. बादशाहत एक दिन राजा की तरह या घर के मुखिया की तरह व्यवहार करना. Your book one question is there. You have to differentiate some words they have given and you have to differentiate that word. Okay. भारी साड़ी, भारी अटैची, भारी काम, भारी बारिश. Okay, so what is different? Bhari means heavy, but that heavy word with different word, how it is the meaning. Bhari sari, that akka is wearing bhari sari, that word has come na, means bhari means is it very heavy, 6 kg 7 kg? No, here bhari sari means in that sari lot of stone and embroidery work is there. Okay, it's looking little luxury. Okay, it's looking very rich. Bhari attachi, attachi means suitcase, attachi means suitcase. Bhari attachi means heavy suitcase, lot of thing is inside. Okay. Bhari kam, bhari kam means work you can't measure. Okay, work you can't measure, how much, how many kg work is there, you can't. Okay, so here bhari kam means too much work is there or very hard work is there. Okay, so one bhari word. Okay, one bhari word with different word, when we are putting, what is the meaning, that you have to differentiate here. Second one, bhari baris. Baris means rain. So rain can be bhari, you can measure how many kg rain is there. No, bhari baris means heavy rain. Just cyclone has come na, so heavy rain was there, it was dark, that is called bhari baris, means heavy rain. Now in next question what they are saying, bhari means heavy. In Hindi bhari means heavy, so bhari opposite what will be, halki. Okay, heavy, lightweight and heavy. Okay, light and heavy is there na. So here what they are saying, instead of bhari use halka, very light. And again tell me the meaning of all same words. Instead of bhari, if you are putting halka, so here halki sari, there it was bhari sari, means lot of work was there on that sari. But halki sari means less work, very simple sari, just sari is there, there is no work. Okay, halki sari means less work or no work. Halki attachi, attachi means suitcase, attachi means suitcase. So halki attachi means very less weight. Okay, less weight suitcase. In suitcase nothing is there, maybe 1-2 cloth is there. Halka kam, halka kam means very less work. Very less work, little work is there. So there it was bhari baris. Bhari baris means heavy rain. Halki baris, less rain, just it is drizzling for 1-2 minutes, that is halki baris. Or 1-2 minute rain has come, everything is wet and gone. Okay, so that is difference between halka and bhari. With different type of noun, when we are putting this adjective, how meaning is going to change. Okay children, so this is your lesson 10 exercise has finished. Only this much exercise was there.
So you have to write your assignment, you have to write word meaning, question answer, and this two, halki and bhari, whatever I taught you, all those things neat and clean you have to write in your classwork. Okay children, do reading practice in your house. Thank you. Have a good day.